Tengo el honor de presentaros a Abba Sebastián, Sebastián Van Bommel. Él viene de Holanda, de la Universidad de Utrecht, y está demostrando cómo se puede llevar a cabo el cambio meteorológico que nosotros estamos defendiendo aquí en España con mucho tesón, con mucho esfuerzo, mucha voluntad por parte de un grupo de profesores, nutrido ya el grupo de profesores que en Holanda está intentando partir de cero para cambiar las condiciones didácticas de un país que, pese a tener una de las ofertas de latín creo que más amplias de Europa, en Holanda se puede estudiar 5 años de latín en un instituto, sin embargo se ha demostrado, como nos ocurrió a nosotros hace 2 o 3 semanas, tuvimos Mario, Antonio y yo en un instituto holandés, que eran incapaces de expresarse ni de entender prácticamente nada de lo que nosotros estábamos diciendo en un latín que para ellos debería ser más que italiano. Sebastián Van Bommel hace tan solo 2 o 3 años se comunicaba en inglés. Ahora ustedes podrán comprobar que con mucha fuerza de voluntad se puede llegar a lo que era llegado. Sin más dilación, les dijo con nuestro estimado ya amigo y compañero Bas Van Bommel. Gracias, Emilio Maxima, pardon, at one from nihil intellexi, omnibus assentio. Al die orde, bijna, zet het bijna, al die orde, bijna, Diderom, gratis, plurimas, ago omnibus moderatoribus, huius conventus, quod tanta animi liberalitate humanitate mei luitastis ad orationem latinam habendam hodie in Spania, confitendum est me non solo maximo honori esset fere nimio honori hodie verba facta latina hoc ex sugesto ipso ubi ut in audivi modo anis praeteritis tam celebri oratores me praegesero, sicut Aloysius Medaglia, Andreas Frisch, et Michael von Albrecht, et Theodoricus Sacre, omnes illi homines qui laude latinitatis et humanitatis florent, et quibus cum ego nullo modo operari posse. Sed, cum absim, cum adolaverem, et ascenderem in proscenium perga pro virum. Etiam, confiterum est, admodum gaudio esse in Hispania, nam ut fortasse nostis, nostrae civitates, Batavia et Hispania, quasi arctissimo vinculo coniunctae sunt. Quia recordamini, Bataviam, meam civitatem, ante quinque saecula, et est tempore Erasmi, fuesse partem Hispaniae. Ergo tempore Erasmi, Batavi, iramus subjecti vobis. Quaria tempora? Medicam servi vobis. Et quamvis iam ex quinque saeculis liberati simus a vobis, ab hoc, ab hoc scito digno est, hymno nationali nostro Batavico, usquat bum finem, also usquat bum diem, verba continentur, cum alia haec, Guilhelmus Auriacus sum, Guilhelmus est quasi auctor libertates Bataviae, homo qui, uer qui liberale Batavia, Guilhelmus Auriacus sum semper honorari regem Hispania. Usqua cum diem, omnes Batavia, una quaco occasione festiva, exempli gratia etiam occasionem certamines de ifolini. Etiam si ludimus contra vos. Etiam si vincimus vos. Anno preterito. Nihil omne fone 1 ore canibus regere Spaniae semper honoraris. Ergo uti vedetes artesimo vinculo coniunctais usqua cum diem. Quade causa iter in Hispaniam peri, mihi non erat peregrinatio in alienam terram, sed quasi reditus in patriam.
utum ironica lo qua nekne in medio ore nihil dicam de hat denn ut fortasse nostes et iam titulus orationes indica titulus orationes meae locuturus sum hodie de usus sermones latini in vacavia per saecula et non nulla dicam de tempor renascentium artium quod vocatur loquam de via qua ingressas in bataviam studia humanitatis tempor Erasmo, et etiam auctor Erasmo, non nulla etiam in animo habilo dicere de causis ex quibus saeculo vigesimo granatem dilaboretur et tavesteret vivus usus sermones latini, et etiam, infine, non nulla loquar, non nulla dicam, melius, de rebus quae nunc sunt. Na ut fortasse nostes, et emilius fortassiam dixit, in da paucis annis, apud nos, apud lataus, res in melius verbi videntur, quod atina sa studia humanitatis. Et etiam, non nulla dicam de hagre. Sed initium faciam, sicer vos licuerit, amen et iso. Nam fortasse, vobis omnibus scitu dignum est, ut spero, cognoscere quamod ego adductus sim, ad latinam linguam sermone praesenti exercendam et adive. Nam hoc bene recordo, incipiebam loqui latine ante tres annos. Et hoc bene recordo, incipiebam loqui latine uno tantum consilio, scilicet ut melius intellegere textus latinos, ut melius discerem et celerius, et penitius discerem legere et intellegere auctores latinos, non solo antiquos et etiam recentiores auctores latines. Nam hoc probe memini, ante tres annos, operam dabam dissertationi scrivendae, dissertationi doctorali, quae dicut, scrivendae de linguis classicis instituendis in scholis theodiscis, saeculo undeuigesimo. Et dissertationes causa, mihi textus quidem latinus in notus, veres digandus erat, et fere nihil intellexit. Hoc probe memini, incipiebam legere un textum ignotum, dissertationes causa, et iam prima in pagina fere vigenti signa interrogationes ascripsi in margine textus, omnibus locis, quos non in riero. Quamquam tunc tempores, et hoc lucas momenti, quamquam tunc tempores, iam per undecem, duodecem integros annos studuram linguae latina. Primum per sex integros annos in gymnasio, et deinde per sex annos in universitate studiorum amstelodamensi et cantabrigensi, nihil omnibus libere, expedite legere textus latinos non potem. Et tunc demum, ante tres annos demum, mihimet ipso concessi, quasi solemniter concessi, hoc esse absurdum. Quin etiam absurdissimum. Commodo firi potest, ut etiam omnibus studiis per actis, et non nullis laureis et petratis, ad hoc libere legere autores non possum. Commodo factum est. Et ea de causa, per aliquet tempore scescitatus sum alias vias docendi et discendi sermones latini, et nomen vedi quibus tam septimanis latinis, quod annis celebrantur et non nullis civitatibus in Europa, sed etiam hoc maiores est momenti, etiam elaboravi in arte mecum loquendi. Es extra ars secum loquendi. Et per unum annum et dimidium, a tale quicquam, elaboravi in arte mecum loquendi. Ergo, quotidie conatus sum, omnia quae mentem subierunt, latine dite. Ergo, inter corpuendum, conatus sum, latine vertere omnia. Inter birota vehendum, inter avi pacium, inter scitis, latine mecum locutus sum, inter me lauandum,
Etiam in lecto da e fare non multa dita, cioè per poco dire bonato su latine loqui, non nunquam odio et fastidio uxores, ai omnia passus sum, et de hinde, jam pas anua dimidium, satis bene latina loqui potam, satis bene, non expedite, non emendate, non luculente, satis bene potam. Et donc, periculum faciebam, quod maiores est momenti, redivi ad eundem textum, quam antanum ad medium non intellexeram. Et de nuo incipiebam legere, quod bene recordo, et hoc asevero, ferra omnia, primo punto et vie, ferra omnia, non omnia, erat ad unus locus satis obscurus, sed ferra omnia quae nuo modo in caligere poteram ante anum et medium, nun primo hoc tuto ferre caligere. Et hoc est maximum momenti mihi, et hoc bene quaeritur curnam loquamur latine, curnam loquamur, et iam si facile discitur, curnam loquamur latine, et ego respondio, quia est optima via ad melius, et celerius, et penitius, intelligendos ipsos textus, et quia loquendo latine in medulla linguae penetramus. In succum et in Romani dixerit, in succum et sanguinem vertimus linguae, quali causa etiam melius intellegimus. Et hoc est responsum meius. Bene, nunc, transiamus ad graviora. Pauca, ja, papa dicam de, putiam annuntiavi, de via qua ingressasint studia humanitatis apud Batales. Et neminem fugit, ut spero, studia humanitatis apud nos, apud Batales primum incrementum cepese, auctore Erasmo. Erasmo illo Rotterdamo, fama nobilissimo, et quia laus longe lateque diffusa erat suo tempore per totum ordem terrarum. Et Erasmus qui floruit in eiuntus saeculo decimo sexto. Et Erasmus apud nos maximum vim habuit in litteras latinas et graecas, propagandas, dissipandas, et in studia humanitatis, quae viuntur, instituenda, et eo modo in humanitatem ipsam proeenda. Et quaeritur comodo factum sit? Comodo. Dixerim duabus ex causis, plurioribus ex causis sanes, et duabus maioribus ex causis. Primum, maximi momenti erat liber Erasmi quo continentur colloquia familiaria. Liber qui est, qui unus omnium librorum Erasmi notissimus est, et vulgatissimus. Et maximi momenti erat colloquia familiaria, cur, aut quare causa, quia colloquiis familiaribus sermo vulgaris latinus, et est sermo quotidianus, sermo comunes latinus, primum revocatus est ad fixa praeceta, et ad certas formas. Dicerim ad formam universale, revocatus est, sermo quotidianus. Et hoc maximi momenti erat, et etiam titulus libri hociam indica, per colloquia familiaria, quid sunt sermones quotidianus, sermones comunes, et quibus Erasmus, lectoribus ostendit, quomodo, quibus varicis modis, lingua latina ad iberi posse, more quotidiano, more comune. Ad hoc maximi momenti erat, quia, hunc in modo, lingua latina multo latiorem campum ingredi posse, quam ampia. Et nabut moscis, etiam medio aevo
lingua latina iam per vulgata erat. Per se lingua latina nili noi erat. Et iam in medio aevo latissime abilevatu lingua latina, ecco quaritu quid noi est. Et momentis in medio aevo lingua latina plerumque maxima ex parte abibere solera in provinciis qui gustam circumscriptis. Ubi homines ex professione quasi, au ex officio, latina laborismo. Exempli grazie in cultu Dei, ubi sacerdotes catholici, usi sunt lingua latina, usi sunt locutionibus praescriptis et fixis ad sacramesteria celebrata. Etiam ego studiorum universitatibus, similia valeo, professores, elic, ex professione, sempre latine praelegebat, et latinas orationes habebat. Etiam in litteris, iam medio aevo, multi libri vulgati erant, quibus contine bandus trae certa, sempre gratia ad epistulas conficienas, ad carmina angelia, ad contiones scribendas, et alia et genus. Ergo, multa praecepta latina iam erant medio aevo, sed haec praecepta nondum spectatam ad sermonem quotidianum et comunem. Et hoc effecit liber colloquiorum erasim, ut sermo quotidianus primum revocaretum ad forma universale. Et hoc maximi momenti, quia hunc in modum in Batavia saltem res publica literarum quae vocatum naca se. Ergo, hunc in modum non solum ad iberi poterat lingua latina, ad cui gustam hominibus, qui ex professione, ex officio, ea lingua usis, sed ab omnibus hominibus doctis, ab cultis, uti, omnes docti, uti poterant lingua latina ab in inter se ad colloquendi. Quo nata est res publica literarum ab uti. Ecco, poter primum, maximi momentier. Ja, sed etiam est altrum, iam nam ut Erasmus etiam quod dixit, et etiam scripsit, exempli gratia in libro de ratione studii, exempli gratia, scripsit momenti est studiere litteris latinis, non solo ut nascatur, ut efflorescat res publica literarum, sed etiam ut puri informentur, educentur ad humanitatem, quae dictur. Quid sit humanitas vobis satis notum est suscitor sententia humanisarum et iam sententia Erasmi, sententia Erasmi humanum est et potest proprium hominis, ego dormire non est humanum, qui et iam bestiae hominis. Indulgere affectibus non est humanum, qui et iam bestiae hominis. Res venerias agere, non est proprium hominis. Non distingue hominem ab aliis bestiis. Ergo, quid est proprium hominis est uti ratione, uti cerebro, cogita. Sed etiam exercere sermone, exercere lingua, loqui, omnia sunt propria hominis. Et etiam doctrina, scientia literarum vel. Omnia sunt propriae hominis. Ergo, quid faciamus in scolis oportet expolamus ratione, oportet exerciamus cerebrum, oportet exerciamus lingua et sermone, et etiam oportet doceantur multae disciplinae. Ergo, hactinus satis notum est, sed nunc quaeritur, et hoc nobis maiores momenti mihi videtur esse hodie, curnam opusit lingua latina, hunc ad finem a sequentem, curnam opusit lingua latina ad humanitatem acquirentem,
non per sé è deliberativo. Erasmus responderet cum alia haec. Dixit, scripsit, si oporter excolamus sermonem, opus est optimo exemplo. Optimo exemplo linguae humanissimae. Et Erasmus etiam prescripsit, nulla lingua est expulsio, est humano, est elegantio, est expolitio, quam lingua latina, et etiam graeca, sed lingua graeca non multa dicam potine, sed nullo modo lingua batavica suo tempo. Et cum vedeto Erasmus recte iunicasse suo tempore, quod suo tempore, eus tempore, lingua latina, lingua batavica, in nostra capis, lingua batavica nullo modo era lingua exculta, era satis rudis, satis inculta, et etiam literae bataviae, vextum extabat, eram per pauci auctores, quiam bataviae letteras conficere solevant, sed literae bataviae nullo modo comparavi potram, cum letteris classicis, nullo modo. Ergo, ut puto Erasmus recte judicavet, et dixit, letteras latinas et graecas, optima fundamenta pone, iatere, puerorum informandorum ad humanitate, et est ad exercendum sermonem, ad exercendum linguam et omnia alia. Et tali modo Erasmus persuaset fera omnibus aequales, et luxtacum aliis humanistis, et per se intellegitur eum non unum fuis humanistam apud nos. Sed erat momenti, et persuaset aequalibus, commodo factum est, ut Bataviae mutatat sit in civitatem latinissima, per saecula. Ergo, quid factum est Erasmo mortuo? Exeunte saeculo decimo sexto, in Bataviae plurimae scholae latinae, quae vocantur, conditae sunt. Scholae latinae, in quibus, praeter litteras classicas, fere nulla alia disciplina docebatur. Fere nulla alia. Vel potius dicam, aliae disciplinae, sicut res gestae, mitologia, et geografia, non se iunctim docebatur, non separatim, sed una cum letteris classicis. Et etiam, in illis scholis, tunc temporis, omnes praecaptores et omnes discipuli semper inter se colloquevantur latine. Non sol, et momenti, non sol inter scholas, sed etiam in intermissionibus. Per totum die, omnis vita scholaris erat latinissima. Nonnullis et scholis etiam lex erat, quae iussit discipulos omnes per totum diem, etiam intermissionibus inter se latine colloqui. Lex quam si vio larent, poenae quae absolvendae erat. Sed etiam poenae, hoc studium enim semper excitat, poenae etiam erat poenae latine. Poenae erat, quid erat poenae, pronuntia carnem latinum, aut scribe carnem latinum, aut describe carnem latinum, sed semper latina. Erat immersio in linguam latinam continuata in illis scholis. Illo tempore, lingua latina in institutione non erat una disciplina quantum inter multas alias, sed erat quasi vinculum commune, quo omnes aliae disciplinae et omnes vita scholaris quasi continebant. Et ille reum status vigebat apud nos Diotisne, usque exeunt saeculum unde vigesimo. Etiam saeculum unde vigesimo, sanc
de cursu, sai quelli undecimi, non nulla è disciplina e iam batavi che doppie bantu. As matematica, sai quelli undecimi, non iam latine doppie bantu, nec lingua batavi. Set in nominus, in superioribus gradibus, in nationum, aut licaiorum, illo saeculo, praecaptores sem latina, latine docerunt, et semper discipulis inter scholas latinas erat colloquendum et respondendum latine. Usat exilus saeculo unde uicresia. Ecco, diutessime, hai consuetudo latina uigeva, et similia valevat in universitatibus studiorum batavicis. Ergo in universitatibus lex erat, lex quae vigebat usquat annum millesimum octicentesimum septuagesimum sextum, 1876. Lex quae iusit omnes disciplinas in universitatibus studiorum, non solum letras latinas, sed etiam theologia, etiam medicinam, etiam jurisprudentiam, etiam philosophiam, etiam arte mathematicam et physicam, latine docet, omnes. Et vigebat usquat exeunt saeculum unde vigesimo. Quo certissimo indicio comprobatur, ut mihi videtur, bataviam dies latinesim antiquitatem per saecula, nec non humanis. Ergo, qualis civitas? Qualis civitas? Propius qua acetam at nostra tempora, non etiam hicere vellem de causis ex quibus de cursus saeculi vigesimi mutatas in res apud nos. Et dixere iterum duabus ex causis, duabus maioribus ex causis, quam priva non difficilis est intellectu. Primum est, de ineunt saeculo vigesimo, semper plures disciplinae subiunctae sunt, aditae sunt, cursui studiorum, apud nos. Sicut, iaquae disciplinae quas latine doceri, ni nullo usui est. Quim etiam Paulo ridiculum est, sicut lingua. Aditae sunt dum temporis lingua teudisca, germanica, teudisca, lingua frangogallica, lingua anglica, et nonulae aliae, quas latine doceri absurdum esset. Consum atineret latine docer lingua frangogallicam in batalium. Esset absurdum. Et etiam aliae disciplinae, chimia, aut chimia, zoologia, biologia, ars physica, omnes aditae sunt, dum tempores cursui studiorum, et omnes latine doceri absurdum esse. Et eum modo, factum est, ut lingua latina gradatem ducta sit a lingua universali, lingua scolari, et qua omnes disciplinae continebantur ad unam disciplinam inter multas altas. La prima causa occasus vivi usus sermones latinae. Sed etiam est altra causa, quae mihi videtur maiores etiam esse momenti. Scicet, tandem exeunt saeculo undecimo, lingua nostra batavica ipsa revocata est ad formam universalem, et est ad formam propriam totius getis. Et hoc maximum momenti est, nam hacim re, multi homines mi in magno error versari videntur, nam tempore erasmi exempli gratia, lingua batalica nullo modo erat lingua quasi universalis. Homines in Bataviae septentrionali part Bataviae, tempore Erasmi, longe alitam locutis in Bataviae, quam homines in aliis partibus civitatis. Ergo nullo modo, aut aegerine, in Erasmi tempore, Bataviae inter se colloqui poterat. Aegerine.
quale causa lingua latina era tam utilis, a cui fine. Sed nunc, ex eunt saevole undecimo, homines qui rem publicam direvam, apud nos, tunc temporis, statuerunt quales esset sermo rectus et justus batavicus, qui ad iberi opera, ab omnibus batavis. Et quic sermoni recto et justo, batavic in nomen est a dei el, vulgo est algemeen beschaafd Nederlands, quod latino versu esset sermo batavicus universalis et cultus. Et homines qui rebuticam direvam statuerunt quales esset hi sermo rectus et justus. Ergo, tunc temporis lingua nostra batavica ipsa facta est lingua universalis. Ab hinc omnes batavi suo ipsorum sermonum uti atiber poterant, ad colloquendum inter se, non solum cum necessaris, non solum cum hominibus qui in eadem urbe vivebant, sed cum omnibus batavis. Et eadem acquirerunt de cursu temporis omnibus aliis linguis vernaculis. Etiam lingua anglica, lingua itala, lingua vestra hispanica, lingua teodisca, de cursu temporis ductae sunt a dialecto, a dialecticus, ad forma universale. Et sale intra fine stantem civitatum, per se intellegitur, verum est intra fine civitatum, non inter civitatum, est tanto intra fine civitatum, era universale, sed mihi nomis. Nullo modo, saeculo vicesimo, lingua vernaculae sunt dialectus, sunt linguae nativae, linguae patriae, sed ipsae sunt factae, linguae universales. Et hac de causa iam incipiebant sucedere in locum, magis magisque, sucedere in locum linguae latinae. Et eadet de causa linguae vernaculae, de cursum temporis, idoneae factae sunt, ad pueros informandos, ad humanitate. Nam ab illo tempore, etiam lingua batavica erat satis bonum exemplum linguae excultae, et linguae humanae, humanissimae, et etiam literae batavicae illo tempore iam satis ultrae erat. Ergo quorsum attineret uti letteris latinis ad puros informandos? Ipsa lingua batavica vivebatur munere satis bene fum. Ergo, et factum est, et hoc quasi maxima vi hodie dicere velint, quod factum est in Batavia, factum est ut humanitas ipsa, se iunctas et a lingua latina, a letteris latinis. Ergo, humanitas nullo modo evaluet, sed se iunctas et a lingua latina. Cum lingua batavica ipsa magis magisque sibi assumuset munere quo olim tantum lingua latina fungebat. Ad eo modo nullo modo aliter fieri poterat quin dilaveretur et minueretur vivus usus sermones latini, de cursu tempus. Non aliter fieri poterat, mea quidem sententi. Bene, nunc, pervenimus ad nostra tempora. Ecco, post bellum altrum omnium gentium, res eo de lapsa est, apud nos, ut ferre nullus esser super esser professo da praecetto, qui latine doceto. Ferre nullus. Una tantum excepto, de quo iucundecima fabula narratur in Batavia, fabula quae notesima est omnibus Batavis, et hispanicis non vita et suspico. Ergo, unus erat professor, nomine Antonius Lehmann, qui vocatus erat in cathedram artes oratoriae in universitatis Amsterdamensi. Et Antonius Lehmann quasi etiam post bellum alterum omnium gentium, quasi ostinato animo et
quasi contra e contra saeculi e vieni pergeva, pergeva, in latino loqui, in latino doche, non non se, se non un qua. Et illa Antonius Lehmann, per ripetu quodam die docuis latine, in studio, quorum studiosis, et more solido, studiosi, amstologamense, omnia quae dixit scriptis mandarit, ergo Lehmann praelegebat, et dixit tempore cicerones, cum jam Catilina esset deprensus, et omnia omnestu studiosi scripserunt haeguerta tempore cicerones. Et tunc Antonius intra se, aut se cum cogitavit, nur intellibur. Omnia scribunt, sed intellibur me. Et constituit periculum facta. Ergo tunc dixit cum Catilina, et tunc dixit claudite fenestras. Et omne studiosi studiero claudite fenestra. Et tu, Lehmann, iterum dixit claudite fenestras, et studiosi linea subduxerunt verris. Et tu, tertium, dixit claudite fenestras, et studiosi apposuerunt signa exclamationis post verba, ergo nihil factum est. Et eum otro, Antonius Lehmann perhibetur referisse se non iam intelligi, omnino non intelligi a studiosi. Et abello die, omnino destite latine doce. Ego, ecce finis latinitatis in battaglia. Bene, nunc iam pervenio ad nostra tempora. Ja, ex omnibus quae anteros dexi, nostra aetate novae difficultates, ut minimiretur ex ortae sunt, novae difficultates quae sunt propriae, ut puto nostrae aetatis. Primum, ut omnes nostis, nostro tempora multo, multo plures discipuli latine distunt, quam unquam ante. Quam quam horae, quibus habentur, scolae latinae, sunt pauciores, multo pauciores, quam ut pauciores. Haec est prima difficultas nostra. Sed etiam est altera, nam nostri discipuli vivo usu sermones latino ocasu, amesso, nostri discipoli mirum in modum latine descrit, ne dicam ridiculum in modum latine descrit. Nam, non solo, nostri discipoli non iam locuntur latine, non iam audium latine, non iam scribunt latine, set ne legunt quidem latine. Tantum convertunt lingua latina in sermonem vernaculum, sed quid est convertere est dissolvere. Dissolvunt sententias latinas in varias partes grammaticas, quo facto convertunt eas partes grammaticas in suo suum ipsorum sermone. Et tantum intelligunt ipsorum sermone. Ergo non intelligunt textus latinos, sed tantum intelligunt quid scriptum sit, post quam vertierunt lingua latina in suam ipsorum lingua. Et demonstratione non eget, hanc non esse optimam viam ad linguam discet. Non iam Quintilianus tales notus est qui scripserit linguas, linguas quas libet, optime disci, non solum legendo, et ego adiderim non solum convertendo, non solum dissolvendo, sed etiam loquendo et scribendo et et quod adatu etiam audiam. Quod ni faciamus, nun provere discemus lingua, quam libet. Ergo et Emilio et Antonio, ante paucas et domadas in Natalia experti estis, nostros discipulos, fer nihil scribit,
per l'industria. Abbiamo detto che vanno in quinto grado, i discepoli dovevano 20 gradi, e non scrivono la preposizione inter postulare cagum accusativo. Non scrivono, abbiamo per 5 anni studiato la lingua latina. Apo nos plures plures magistri inter se congruens methodum grammaticam devo dixere methodum dissolvendi sermonis latini munere non fun ergo non de multis magistri affinitatis congruens sed de hacre plures plures inter se congruens. Ergo, sempre plures magistri tracti sunt ad alias rationes docendi et discendi explorandas et inspiciendas. Dicam, de rebus quae nunc sunt, ergo apod nos, nunc, ferre, ad quindec ex scolae sunt, quindec ex scolae, gymnasia, quae vocantur apod nos, ubi omnes discipuli, aut fero omnes discipuli primi gradus, utuntur illo libro celeberrimo Johannes Gutenberg. Ecco, quasi viva ratione, quasi sermone praesenti, Paulo, non per totum diem, non per totam horam, sed Paulo, sermone praesenti, exercens, lingua latina. Et etiam, in la tribus agis est institutum, est opus fundatum, neco puiam locutus est non, Ateneum illustre vocatur, quod sibi proponet ut vivae rationes docendi, quae dicuntur, enotescant quam plurimis magistris. Et Ateneum conditum est auctore Camillo Schutte, cuius nomen dignissimum est post memoriae traedatur, quia mihi videtur est verus et merus maecenas nostrae aetatis, est iuris consultus, et multum pauet litteris latinis et humanitati. Et Ateneum illustre est, est institutum quod sibi propone renovare veteres docendi, non noia veteres, vivas rationes docendi. Et ergo quid facet Ateneum illustre? Paucis verbis hoc constringere velim. Ergo est circulus latine loquentium, etiam abud nos, am solodami, situs, est circulus latine loquentium, etiam non numquam scolae per annum, scolae habentur, quibus ostenditur comodo lingua latina doceri possit alio modo. Et etiam quod annis tres dies latinos celebramus, ubi etiam sunt scolae, sed etiam est conventus academicus, ubi oratores qui laude latinitatis et humanitatis flore scellunt ex orbita rarum confluunt ad latinas orationes habendas, sicut Aloysius qui nunc arest ut susque curia, et etiam valafridus stro, anno praeterito et nonnulli alii oratores. Et in anno semper plures homines iam hos dies latinos frequentant, hoc anno erant plus centum discipuli, plus sexaginta auditores erant in conventu, ergo res apud nos vere in melius verbi videntur. Gradati. Sed ut iam finem facie, etiam pauca vipere velem de obtractatorimus. Multi sunt etiam obtractatores, qui omni opa copra contendunt sodales Atenei illustris quasi suspectos rere, et pauca ditam de eis non ad eos refelendos, quia mi non est animus refelendi hodie, sed quia nonuncum etiam risum moment mihi,
obtractatores. E qui plurimi obtractatores sunt non in scuola, sed in università di studio. Et non nulli collegai iam compelaverunt sodales catenei illustres exempli gratia reactionarios et fascistas. Et unus collega, qui invitatus a nobis ad frequentandos vies latinos, respondet nullo modo eniam, et cur non, nun forte accidet, ut plurimi circuli latineloquentium condidisent in civitatibus Habsburgis. Civitatibus Habsburgis. Ergo, sicques latina loquitur, non loquitur latina animi gratia, aut quia usui est, sed quia renovar vult imperium Habsburgior. Non è vero. Jocul. Licet nomiam exet. Et etiam non nulli alii, et exerunt nos esser ut facile intellixerites, ut multo peius est, nos esser catholicos. Catholicos. Et catholicos orthodoxos. Ergo, sicques latina loquitur, et non facet animi gratia, sed cum sit catholicus, et non potest agere alio modo. Sed etiam est iucundum, sed cum ego sim catholicus, quid dicam contra. Et ultimum est, et quod est etiam peius, unus collega dixit nos esse crypto-catholicus. Cryptocatholicus. Quid est cryptocatholicus? Cryptocatholicus est vir, qui palam profiteri se esse catholico non audet, ad hunt. Quale causa? Incipit latine loqui. Ut eo modo, quasi obliqua via, ostendatur eo esse catholico. Allora. Et anc ultimam explanationem numo modo refellere posso. Numo modo. Ecco. Amplectamur veritate. No, bene, set, per se intellegitu nos sodales tenei his omnibus maledictionibus et accusationibus numo modo como veri, et per undaque humanistae renascent, tempore renascentium artium per genus et per se rabimus ad extremum usco. Ergo, gratia vobis ad omnibus pro patientia. Gracias por el mastiriago, Sebastián. Si alguien tiene alguna cuestión, no un aure, la tiene la opinión.